Hallo ensemen, io son Giancarlo Candinas ed io less emprender de dar troccas. Io vai denton sco vus forse bu propi doia. E perquei duvreis mai la regina de spadas. Oz vein dau las cartas. La scartista ha dau a treis giugadurs Genif cartas. Ella sezza 25 cartas, metta denton duas cartas dalla vart, ella fa pia scart. La scartista ed jeu essan in team, giugadur B e giugadura T en in team. Ed oz? Per ch'ins vesi tut bein, dein nus ussa quei giug aviert. La giugadura B da maun dretg dalla scartista entscheiva. Ella dat il re da cuppas. Ma io sai buca quei ina buna idea. Ed oz vegn jeu, ni bo? Exact. Il retg dat puncts, ni bo? Tschun puncts, sch'jeu sbagl bo. In honor, exact. Ah, sche lu don Dio bein grad ina trocca sissu, la trocca lezza demogna del retg. Ina trocca dumigna schon cul retg, mo ti has buc dà ina trocca. De co bo? Ins sto dar calur. Mo sch'ins ha buc calur, en quei cass cuppas, sto ins dar ina trocca. Ah, in quei cass sto spitgar tochen ch'jeu hai neginas cartas d'ina calur pli, allura astg jeu dar las troccas. Bo aschia, stuer? E sch'ins vul forsa buc dar ina trocca, sto ins dar quella, sch'ins ha buc la calur clamada. Per sch'ins ha è buc pli troccas, astg'ins dar quei ch'ins vul. Ok, bien, lu dein se vinavon, lu dond jeu ina lecra da cuppas. Yeah. Ad il giugadur D, il partenari da B che ha dau il retg, lez dat uss il cavagl da cuppas. Oh, quei dess gie tschun puncts pel retg, treis pel cavagl, quei dess gie grad otg puncts. Siat. Mo siat puncts. Mo sur dil dumbrar puncts tschintschein nus lu ella tschunavla episoda da quei tutorial. Aber ils puncts van en mintga cas ad els. Da nos tiu partenari dat uss ina trocca. Lai mirar tge ch'el dat. Stau nuot. Els van cul steh. Ni co do ins quei? Els fan il stich. Mintga partida ha mo in mantun da cartas ch'els han rimnau. Tuttas vegnan messas sin quei mantun. Nus vai vinavon. Quella che ha anzon dau la carta la pli ferma, entscheiva puspei. Ah, jeu vesel, ella dat in da cuppas, aber ella vesa gia bein giu pli aultas. Il 9, il 10. Jetzt savess ins forsa tertgar a ter spadas e bastuns constat quei è. Leu dumogna il da diesch, il da nov, lez il da otg ed aschia vinavon. Dallas rosas e cuppas eisi denton grad il cuntrari. Leu ei il da din la carta la pli ferma. Lezza damogna il da dus, che damogna il da treis ed aschia vinavon. Quei vala denton mo per las lecras. La cuort damogna ei las rosas e cuppas tut las lecras. Alla hierarchia enteifer la cuort ei dapertut la medema. Retg, regina, cavagl e buob. Ok, aber tgi duessi oz daco? O studegia. Il retg ei ius. Uss es da la regina. Quei ei uss la carta la pli ferma dallas cuppas. A quel donde oz è. Aber sche in de tschels ha buc pli cuppas, sal dat troccas e lu val cun mia regina. De, quei ei la risca. Sche es el giug. Ok, lu dondi la regina, aber schon mo per quel che ti dueies. Puh, giu cletg. Dobel cletg. Tiu partenari ha giu il buob. Sche che vus veis vus salvar buob e regina. So, so vai, ha? Osa dunde on grad quei Gianni cheu. Bien patratg. Denton tic discletg. Quei muntus bein che omisdus ed els han negins bastuns. Chi vester tgau? Hä? Tge co che oz? Quella regla speciala dil nar. Tgei las singulas cartas han era reglas specialas. Tge, scho che fussi bein memia sempel, ni bo? Quei ei da nar sche tgei. Per lez, e pil buob vai lu alla proxima episoda da nies tutorial. O sche lu bein.